musik na umbagas. Ro hami pamoruonmuna Raja Sitorus pasahathon pagori ni parjuhut, tudu-tudu sipanganon, tudu-tudu panggabean parhorasan ma on tutu di hita na marhula marboru. Raja nami, raja bolon. Ingot tu hami di hata ni natua-tua na mandok, sitiktik marsigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe pagori ni parjuhut on na boi pasahat hami, raja nami, Debata ma na manggohi pasu-pasu. Ima tutu, raja nami. Asa sahat sahali solu, sahat tu bontean. Nunga tangkas hupasahat hami pagori ni parjuhut tu hamu hula-hula nami, Borsak Gendingan Hutaso i. Debata ma na mamasu-masu hita, leleng ma hita mangolu jala tongtong diramoti Tuhan. Boti ma, raja nami. Gabe ma jala horas, raja ni amangboru, nunga mangaradiamuna. Gabe tulang, nunga mangaradiamuna. Mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di bagasan sadari on tongtong do hita diramoti jala dilehon do di hita hahipason di naung simpul tutu na so godang. Boru ni huria i, anak ni huria i na manjalo pamasu-masu parhorasan. Artina, raja ni amangboru, nunga dipasahat hamu tu hami ima tudu-tudu sipanganon, tudu panggabean parhorasan. On do, raja ni amangboru. Ro ma hami, ima raja ni hula-hulamuna marga Hutaso, pasahathon tu hamuna ima dengke sitio, tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Sian dia ma di tulang na dua ma pansamotan, dua ma pangarapan di hamuna. Suang songon i ma on, raja ni amangboru. Dengke sahat ma tutu, sahat ma panggabean, sahat ma parhorasan. Dipahot Amanta na martua tu hamuna saluhutna. Dengke simudur-udur ma on, raja ni amangboru, asa mudur-udur ma hamuna. Hamuna saluhutna, raja ni amangboru nami, tu dolok tu toruan, di angka na mangulahon angka ulaon na so ro angka ulaon na asing. Songon i ma di simudur-udur ma tongtong nami, raja ni amangboru. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Torus ma nami, ima dengke sipasahaton nami tu hamu, raja ni amangboru nami. Amanta Debata ma na manambai pasu-pasu. Ima tutu. Molo marsijalangan ma, molo tung tangkas be, boi do marsijalangan sonari. Gomos-gomos be, gomos. Horas ma di hamu hula-hula nami. Horas, horas ma tutu. Ale Tuhan Debata Amanami, marasi roha na bolon, pardenggan basa. Ro do hami tu Ho marsomba, mandok mauliate godang. Alani asi dohot holong ni roham, boi hami marpungu di inganan on, na marhula na marpangido nami tu Ho, di siala na pajar paspas parbagason di anak nami, anak ni huria i di bagasan holong na badia i. Mauliate ma Tuhan, di Ho, boi hami marlas ni roha, di bagasan ulaon nami ma adat na so maralo tu hatagian Tuhan. Pos do roha nami, Ho do tongtong na marsinondang di inganan on, na mangalehon hatiuron dohot las ni roha. Baen ma i Tuhan gabe syukur dohot pamatang na tu partondion nami. Mauliate ma hupasahat hami tu Ho, marhite-hite goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ima songon nidok ni natua-tua, tiptip marsigompa, hodong lae siruma. Otik so sadia na boi na tupa di bona ni hasuhuton, sai godang ma pinasuna. Marsipanganon ma hita, raja nami. Rap hita na dua hasian marduda balion. Rap hita na dua hasian tu parmahanan i. Michael Supik ho tu au hasian. Holan ho nama ito, holan ho nama ito, bunga di ateatengki. Pos do rohami tu au ito, songon i nang au tu ho. Songon aek tu na mauas i, sihol hi tu ho ito. Molo so pajumpang au dohot ho marsahali sadari, sai muse saon au, sai muse saon au, ala ni holongki tu ho. Ias do holongmi tu au ito songon bontar ni bajumi. Ndang na hasuhatan. Dison ro do hami sian HKBP Jatiasih, secara khusus na adong di Ubin Tolu, di na menghadiri pernikahan di anakhonta, anak nami, anak ni huria i, Deski Torus, dohot boru ni huria i, Esra Torus Nasoe. Jolo pasahat hami tu Amang Sitorus. Selamat ma, Amang, di acaranta di bagasan on, di tongah mardalan. Mulai sian na sogot di purbakhanta sian huria i, dipasu ma Tuhan hita. I ma nang di bagasan pesta on pe mardalan dohot denggan, nang tu ujungna pe mardalan ma dohot denggan. Dipasupasu jala diramoti Tuhanta hita. Dison hami donganmu sian huria HKBP Jatiasih, terutama dison i na sintua boru Hutapea, na saling dua hita, na marlas ni roha hami di bagasan tingki on. Jadi alani i, Amang, tu hamu keluarga Sitorus, songon i nang di Hutasoit, las ma rohamu, las ma roha nami saluhutna. Alani i, martua ma Amang Sitorus na di bagasan tingki on, asa lam tu ganjangna ma umur ni Amang, lam tu sehatna, baen tu angka tahun ke depan. I ma hata nami tu Amang Sitorus, songon i nang tu Amang keluarga Hutasoit. Untuk anak kami, Deski Baritua Sitorus, dan boru kami, Esra Monika, boru Hutasoit, selamat menempuh hidup baru. Songon jamita ni Amang Pendeta nangkin do, kami tidak hanya mengatakan selamat menempuh hidup baru, tapi juga kami mengatakan selamat berjuang dalam kehidupan yang real ini, yang nyata ini. Tetaplah menjadi keluarga yang baik, yang dikasihi Tuhan, dan diberkatilah kalian. Diberkatilah kau, Amang Deski Sitorus, apapun yang kau kerjakan, kiranya Tuhan memberkati. Demikian juga dengan Esra, Tuhan memberkatimu, Tuhan memberkati buah kandunganmu, kiranya berkat Tuhan melimpah di keluarga kalian. Inilah kami pada saat ini yang bersukacita bersama-sama dengan keluarga. Alani i, Amang, i ma hata sian hami, molo tung songon on pe roha nami, las ma roha ni Amang dohot keluarga saluhutna. Horas ma di hita. I ma hata sian hami. Dison jongjong do hami, age-age, i ma alumni SMP Negeri Sidabu. Tangkas do na taboto, ala adong do pesta alumni tong. Sadari on, jadi, atas songon on pe, kalau nami kan, baen do benar-benar. Kesempatan on, dohonon nami ma tu manajemen, las ma roham, na pesta sadari on, jadi sai ganjang ma umurta, asa boi hita patimbang sian jala na mangolu dope. Tu pengantin, selamat berbahagia, dan pedoman dalam berumah tangga adalah tadi yang dijanjikan di gereja. Itulah kita pegang terus. Jadi, sekali lagi kami ucapkan selamat berbahagia. Mauliate. ni rohamuna i, dohot do hami, saudara. Ima saudara langsung, biasa, Songon i ma di hamu nasoposo nami. Didokkon do gogo-gogo, pasahat dison, ro do hami na pasahat upa nami, sada marasohota tu inanta. Sai anggiat ma tutu na mamungka parsadaan na baru di anakhonta gabe sitiotion di ngolunta, tarlumobi ma i di ngolu ni Tuhanta. Songon nidok ni natua-tua ma dohonon nami, andor halungka ma tu gogo ni lombu, andor hatiti ma tu gogo ni horbo. Naeng saur matua ma hamu, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma sahat tu pengantin. Di sini kami datang dari Punguan Sitorus Barcelona se-Jabodetabek, mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga keluarga kalian keluarga yang bisa ditiru di Punguan Sitorus dohot Punguan Raja Rasoi. Songon nidok ni natua-tua, dohonon tubuan laklak ma, tubuan singkoru, tubuan anak, ombun ma ombun sahat tu saur matua. Naeng saur matua ma parlinggoman ni siborok, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Sahat ni solu ma sahat tu bontean, na ro hami pasahathon tumpak sian parsibona, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hita. Parmusik nami. Molo dangka hita soe, molo terus. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata, dilehon hita hahipason dohot lias ni roha. Tarlumobi ma di tingki on, di las ni rohamuna dohot hami marlas ni roha. I ma na mangalap pamasumasuon parhorasan, parsaripeon, dainangmuna, borunta, sai bagas do hata marhite naposona. Dison lae, rohami dohot parboru, sude hamu hasuhuton nami, pasahathon songon las ni roha nami, i ma nian sian punguanta na adong di Cengkareng Abung. Anggiat ma tutu di on, di haroro nami on, di sada tangiang tu Amanta na martua Debata, tu laeta, gabe rumah tangga na denggan tu joloan ni ari on, rumah tangga sitiruon di keluarga Sitorus, nang songon i di keluarga Hutasoit. Asa tongtong ma diramoti Tuhanta, asa tumibu nasida, tumibu nasida, asa tongtong las ni roha di hamuna di joloan ni ari on. Antong sidohonon nami, dohot tangiang nami tu Amanta na martua Debata, tu hamuna, keluarga ni hasuhuton nami, andor halumpa ma tu tugu-tugu ni lombu, andor hatiku tu tugu-tugu ni horbo. Nang saur matua ma hamu, hutubi-tubi horbo, sahat ma hamu, sahat ma hamu. I ma sitambatua parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do sitambatua, saluhutna ma hamuna. Kepada mempelai, selamat berbahagia. Hari ini adalah hari kebahagiaan buat kalian berdua. Doa kami kepada Tuhan, diberikan jiwa syukur, belum tubuan anak, tubuan boru, doa rumah, saur matua. Tangkas ni ari na piak di tonga ni onak, badanmu ma aso hasirang, tondimu marsigomgoman. Lomak ni na sibuan, lomak so pinaboa. Tu dunia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Hari ini doa kami kepada Tuhan, Tuhan memberkati rumah tangga. Jadilah menjadi rumah tangga yang baik, menjadi contoh dalam keluarga Sitorus, dalam keluarga Hutasoit. Dan jadikanlah Tuhan Yesus sebagai supir atau kendali dalam kehidupan rumah tangga kalian. Niscaya Tuhan memberkati kalian. I ma sidohonon nami tu hamuna, sude hamu keluarga ni hasuhuton. Amang parmusik nami, naeng pasahat. Di sini semua orang yang mengasihi kita, na mardongan tubu Sitorus, boru, bere, ibebere, raja ni sahuta, ale-ale, sudah menyampaikan tumpak pangurupion di ulaonta sadari on. Laos ingot-ingot do on di inang parumaen dohot di anakku. Molo adong ulaon di hita na marhahamaranggi Raja Sitorus, di ale-ale dohot di dongan sahuta, siparumpahi do hita di ulaon nasida. Tarlumobi ma i di ulaon ni hulahulanta Raja Hutasoit. Alani i sian tumpak naung dipapungu on, pinasahat ma partingkian tu inang parumaen, manjemput, mengambil sejumlah dari tumpak ini. Godang buat hamu inang, laos pasahat. bersama. Silakan. Mauliate ma di inang parumaen. Mauliate. So, pungu tupa sian saluhut na mangkaholongi hita. Tungkus ilong tona tupa horas, tupa gabe, tupa horas ma on di hita. Lima. Di ari naung dibuhul ni hasuhuton bolon, marnatampak hita tutu, marhulahula marboru, marianakhon di bagasan Tuhan. Raja ni amangboru, tektek do inna mula ni korta, serser mula ni korta. Asa artia mula ni ari sipahasada mula ni bulan. Mulanta ma raja ni amangboru mangkatai, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Mauliate ma di hamu tulang nami raja i Borsa Bimbingan Hutasoit. Pandohan ni natuatua mandok raja nami, barisbaris ni gaja ma ninna di rura Pangaloan, molo do marsuhu raja na ingkon do oloan. Molo nioloan, martambatamba ma angka parsaulian. Mangarade ma hamu raja nami, asa ro hami pasahathon pinggan panungkunan. Na uli raja nami. Mauliate ma di Tuhanta, di las ni rohanta di bagasan ombas on. Raja ni amangboru, nunga dison hujalo hami pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di hundulan. Mamasumasu ma Amanta Martua Debata, dilehon di hita las ni roha, suang songon i angka tamba ni pasupasu. Raja ni amangboru, ia pinggan pasu on na marisihon parbue bue santi, parbue. Asa pir ma pongki bangunbangun pansalongan. Pir ma tong tondinta raja ni amangboru, luju-luju nang panjang. Na marisihon dison i ma napuran sirata bulung. Di bibir do antong daina, di tolonan do anggo tabona. Napuran ma on di Toba harambir di Dairi, sipaulak hosa loja, sipasindak bata i. Napuran tano-tano maranggi marsiranggongan, badanta pe amangboru padaodao, anggo tondinta tongtong marsitongan. Jala tangkas dison, ia pinggan pasu on na marisihon ringgit sitio soara. Sipalas roha ni inanta soripada, suang songon i nang amanta raja. Asa tamba las ni rohanami amangboru, hubuat hami ma sian isi ni pinggan pasu on tolu lembar, asa tubu di hami ngolungolu, di hami na marhahamaranggi. Loas hamu ma asa hupasahat hami tu on ate raja ni amangboru, tu hasahatan. Ulahon hamu ma raja nami. On ma ondolan ni pinggan panungkunan tu hita na marhahamaranggi. Molo on olo ni boru, pora-pora laos mangihut sibalut. Asa tamba las roha, hupamasuk ma tu hami ate amangboru. Na uli raja nami. Mauliate ma di Tuhanta di las ni rohanta di bagasan tingki on. Nunga hujalo hami nangkin pinggan panungkunan i, hupaulak hami ma raja ni amangboru sada gabe pinggan pangalusi, sada ma roha ni amangborungku di na laho mangalusi sungkun-sungkun nami. Boru nami. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu tulang nami, hulahula nami, raja i, Raja Borsa Bimbingan Hutasoit. Toho pandohanmuna i raja nami, na saumur sabangunan ma inna hulahula ni pargonsi. Tangkas nangkin raja nami hupasahat hami pinggan panungkunan. dipaulak hamu tu hami gabe pinggan pangalusi na marisihon sadari sitio soara na marlapatan ma tutu raja nami, asa sada tangan nami, sada roha nami raja nami, di na mangalusi sian sungkun ni raja i. Mauliate ma raja nami. Songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Sitorus, dipasahat tulangta, hulahulanta Raja Hutasoit dison sadari sitio soara na gabe pinggan pangalusi. Dos ma tahinta, dos ma tahinta, rap marnampuna do hita dison. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami, raja i Raja Borsak Bimbingan Hutasoit. Tauduti ma raja nami, rade ma hami, sada ma hata nami, di na mangalusi sian sungkun ni raja i. Mauliate raja nami. Mauliate ma tutu tapasahat tu Amanta Martua Debata di ari na pinasahatna di hita di bagasan na umpasa on ate raja ni amangboru. Na uli tulang. Tung mansai las roha nami, di na ro hami mandapothon raja ni amangboru nami. Benar do hubereng hami pardompakan ni angka amangboru nami, suang songon i dohot angka namboru nami. Mauliate ma tutu di las ni rohanta raja ni amangboru, di naung sungkun hita marsipanganon na tabo dohot juhut na marsaudara. Dipasupasu Tuhan ma tutu parsaoranta, di las ni rohamuna pasahathon sipanganon i raja ni amangboru, nunga bosur hami marsipanganon, sagat mallompan, minum aek sitiotio na pinarademuna i. Disi do ganduna, disi do gandona, disi do dadina, disi do nang tabona, sirsir dohot ancim ma hona dohot aso. Marbau tanduk ma marbau holiholi, godang sibutong-butong, otik sipirliton. Pamurnas ma tu daging, saudara tu boru, sipalomak imbulu, sipasindak parailu, sipaulak hosa tu. Pas ma hami na manganhon sipanganon na pinatupamuna i, martambatamba ma di amangborungku nang Silatori. Amangboru, na manungkun ma hami, toho ma i. Jolo ninangnang do asa didungkun, jolo pinangan do asa sidungkun, tarsingot tu situhun dang masak naung tahasagathon i. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma dipaboa raja ni amangboru. Mauliate ma di hamu tulang nami raja i Raja Borsak Bimbingan Hutasoit. Parjolo raja nami, pasahaton nami do hata hauliateon nami tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Di sian las dohot holong ni rohana do na mangiring-iring hita sian tingki na salpu sahat tu partingkian on. Boi hita raja nami pajumpang masiadop-adopan di bagasan las roha. Dipaas hamu raja nami roha sian hamu mandapothon hami tu huta nami on. Suang songon i do hami raja nami di bagasan hahipason dohot di bagasan las ni roha do di na manjangkon haroro ni raja i. Na marpanangkas ma tutu hamu raja nami taringot tu situhun dang masak, lompan na so sadia naung taparsaoran raja nami. Dohonon ma songon pandohan ni natua-tua, asa godang ma raja nami sibutong-butong, otik ma sipirliton. Pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak parailu ma raja nami simanjang holi-holi, pangkona marhalto ma na niagatan tu parmeang, horas ma i tu saluhut raja nami na marparsaorihon, tu gandana ma di bona ni hasuhuton di na patupahon. Asa sititi ma sipompa, holi-holi ma situmba. Otik so sadia sipanganon na tupa raja nami, Tuhan Debata do anggo na manggohi pasu-pasuna. Hata ni sipata ni raja nami. Panggabean parhorasan do raja nami anggo nidokna. Mauliate ma tulang. Mauliate ma raja ni amangboru, gabe ma tutu angka tingki na horas di parsaoranta di bagasan tingki on. Asa bagot ma na marhalto di agatan di dunia. Horas ma hami tu na manganhon sipanganon, martamba-tamba ma amangboru di na marhalto. Alai marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup songon na hundul, udur songon na mardalan. Asa tangkas hita ujung Purba, tangkasan ujung Angkola. Tangkas ma hita maduma, tangkasan ma nang mamora. Siangkup ni panggabean parhorasan i, raja ni amangboru, asa adong sibegeon ni natorop, sipeopon ni roha. Tangkas ma dihatahon raja ni amangboru tusi. Mauliate ma di hamu tulang nami. Toho ma raja nami pandohanmuna i. Tangkas ma i na tutu tu Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma hita di na maduma, tumangkasan ma gabe jala mamora. Siangkup ni panggabean parhorasan i raja nami, tangkas ma tutu tariashon nami, na gabe begeon ni sipareon, sipeopon di bagasan roha. Raja nami tulang na burju, di ari-ari na salpu, di na ro hami raja nami mandapothon hamu tu hutamu. Tapatupa di partingkian i raja nami ulaon patua hata. Las tauruti ulaon di na marhusip-husip na gogo. Digabehon hamu do raja nami pangidoan nami di partingkian i. Suang songon i ma nangkin di manogot ni ari tulang na burju, di na rap mangudurhon hita di anakhonta, manjalo pasu-pasu parsaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite-hite naposona. Di tangiangta ma tu Tuhanta pardenggan basa i raja nami, keluarga sitiruon ma i anakhonta on, jala keluarga na mabiar mangida Jahowa. Anak nami raja nami naung gabe helamu, boru ni raja i gabe parumaen nami. Raja nami tulang na burju, asa tung gok nian las ni roha ni anakhonta na mamungka dohot mardongan saripeon na di partingkian sadari on. Gok las ni roha ni na dua hasuhuton, gok las ni roha ni hita on saluhutna na marhula marboru. Suang songon i gok las ni roha ni saluhut horong ni hulahula dohot tulangta. Molo sian nian pangidoan nami raja nami di partingkian on, ro ma hami raja nami pasahathon na gok tu hamu maradophon hamu di pardongan saripeon ni anakhonta. Sitangkas ni panggabean parhorasan dohonon nami raja nami, na marhata sinamot ma ulaonta di partingkian on. Mauliate ma tulang na burju. Mauliate ma raja ni amangboru, nunga tung ditariashon raja ni amangboru nangkin, na marhata sinamot ma hita di raja ni amangboru. Mauliate ma di Tuhanta. Barita ni lambeda i na mardangka bolonina. Barita ni hamu Raja Sitorus, tarsar do hera ni dia. Na burju do hamu marboru, marhaha maranggi, lumobi ma na marhula. Ima tutu tulang. Raja ni amangboru, i tu ma lili nami paualu hurian nami. Nunga tung uli antong nipi nami. Ro ma raja ni amangboru laho mamboru. Ima tutu tulang. Amangboru, tung tangkas do hubereng hami, tung ganteng-ganteng do raja ni amangboru, mansai uli-uli. Amangboru, asa tung las roha nami. Sadia godang ma ho, sadia godang ma hulana, sadia godang mas dohot perakna, suang songon i angka ringgit sitio soara na naeng sipasahaton ni raja ni amangboru. Anggo hami raja ni hulahulamu nga mangarade suang songon i dohot nantulangmu mamboan hajutna dohot tasna mansai. Boha raja amangboru, partingkian hupasahat hami ma tu raja ni amangboru. Mauliate ma di hamu tulang nami. Toho ma raja nami pandohanmuna i. Molo nialap tutu boru ni raja, pasahaton ma sinamot ni boru ni raja i. Alai tulang na burju, molo pe di partingkian on ndang tarbaen hami songon na masa na ibona pasu ni raja nami. Taringot tu horbona dohot ombuna, suang songon i nangkudana. Alai pos rohamu raja nami, molo taringot tu bilang-bilang nai, hot do i pasahaton nami raja nami. Molo sian pangidoan nami tulang na burju, sisahali mangelek do hami, sisahali pasahathon. I ma horbona raja nami, i ma lombuna, i ma hodana, i ma nang rangkit tumasna. Pasadaon nami ma raja nami tu dia na pinungka ni pamarentanta, jala sisahali pasahathon ma hami raja nami. Alai molo taringot tu suhut ni ampang na opat dohot panandaion dohot angka pangalambungi ni raja nami, tangkas do i raja nami pasahaton nami di tonga ni mangajana. Jala ulaonta raja nami, ulaon sadari raja nami. I ma sisohot nami raja nami. Mauliate tulang. Songon i ma raja ni amangboru. Na uli raja nami. Molo hami pande ni raja tu pande ni gora, anak ni raja do ho amangboru jala pahompu ni na mora. Pasadaonmu ma gabe rupia na sinetak ni pamarenta ale raja ni amangboru. Na uli. Disi ma lumbuna, disi ma hodana, disi ma perakna dohot serena. Padomuan ni amangborungku ma gabe rupia na sinetak ni pamarenta. Na uli. Jala pangidoan ni raja ni amangborungku, ulaon taon, ulaon sadari. Na uli, tulang. Mauliate ma raja ni amangboru. Dohot suhi ni ampang na opat dohot tolu i tangkas do ate raja ni amangboru. Pos rohamu raja nami. Molo au pintor uluk-uluk di alana pintor tangkas do dipatorang raja ni amangboru. Alai dison do hami na marhahamaranggi, lumobi sian horong ni hulahula dohot tulang nami. Andorang so hugabehon hami raja nami, loas hamu ma jo partingkian hupangke hami manjalo panuturion sian horong ni hulahula nami dohot angka pendapat sian raja ni amangboru. Ulahon hamu ma tulang. Mauliate ma raja ni amangboru. Di hita na marhahamaranggi, lumobi ma sian raja ni amangboru nami ate. Nangkin nga dibege hamu pangidoan ni Raja Sitorus, sisahali manombahon, sisahali mangelekhon. Partingkian hupasahat hami tu hamu. Hamu ma marsiatur. Songon i ma pendapat hamu raja ni hulahula nami na huparsangapi hami. Raja nami, nga dipaihutihut raja i nangkin panghataion nami dohot tu raja ni amangboru nami Raja Sitorus. Pangidoan ni nasida nangkin sisahali manombahon, sisahali mangelekhon. Raja nami tulang na basa, lumobi di hamu raja ni hulahula nami, Raja Manurung, Raja Purba, tulang rorobot Raja Samosir, bona tulang Raja Sibarani, hulahula na marhahamaranggi, Raja Purba, Raja Pasaribu, Raja Nababan, Raja Silitonga, hulahula na manjadi, Raja Karekora, Raja Manalu, Raja Sibarani. Raja nami, ndang pir tarondot nami laho mangundukhon pangidoan ni raja ni amangboru nami Raja Sitorus. Anggo so jolo adong panuturion, paniroion sian hamu horong ni hulahula dohot tulang nami, partingkian hupasahat hami ma tu hamu raja nami, jala raja i ma na marsiaturan. Amangboru Raja Hutasoit. Au di tulang. Di na hupaihutihut hami pangkataionmuna dohot raja ni amangborumuna Raja Sitorus. Las ma tong roha nami dipatuduhon hamu do angka anak ni raja ma tutu hamu siboto adat siboto hukum. Di sude angka pangkataionmuna na so adong pola hata na gabe masialusalusan, alai pangkataion i mamboan las ni roha tu ganup angka keluarga na niutamuna. Sian hami horong ni hulahula pasahaton nami ma tu hamuna songon hata ni natuatua na mandokkon: Asa sambingna ninna tartondong, dapot ma i tutu angka paduan. Asa lam denggan hamu angka na martondong pangkataion, denggan ma tutu masipajuajuan. Sian hami hulahulamuna tulangmuna, gabe ma na horas, mauliate ma di Tuhanta. Songon i ma. Jadi ma raja ni amangboru, nunga tung talup hami manjalo panuturion dohot angka pendapat sian raja ni amangboru nami. Hugabehon hami ma i raja ni amangboru, sisahali manombahon, sisahali mangelekhon. Hupasahat hami ma partingkian tu raja ni amangboru. Mauliate ma di hamu tulang nami. Andorang so huhatahon hami bilangbilang raja nami, lean hamu ma tutu hami partingkian. Asa mardos ni roha hami na marhahamaranggi, mangido gogo hami sian raja ni paulu nami, dohot mangido panuturion hami sian saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Ulahon hamu ma. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu boru nami, boru raja ni boru nami. Raja ni boru nami, tangkas nangkin dipaihutihut hamu pangkataion nami dohot hulahula nami raja i Raja Borsa Bimbingan Hutasoit. Taringot tu sinamot ni boru ni raja i, na naeng sihatahon nami. Tangkas nangkin dibaen hita. Memang sai jabu nangkin hita na tagoli jo pangkataionta, alai pardalanan i nangkin. Atik tung boha, adong dope sitambaanmuna. On pe partingkian pasahat hami tu hamu. Songon jambar hata tu hami boru, songon hita boru, bere, asa mardos ni roha hita songon na mangalusi hulahulanta. Nah. Mauliate ma di hamu hulahula nami, Raja Sepuluh. Naung pasahat hamu partingkian hami boru dohot bere. Anggo sian hami boru dohot bere, situmpahi na uli na denggan ma hami, raja nami, di sude angka pangkataionmuna na uli na denggan. Mauliate ma, horas. Na horong ni hulahula dohot tulang na huparsangapi hami. Hulahula nami Raja Samosir sian Samosir. Tulang nami Raja Manurung sian Lumban Kuala. Bona tulang nami Raja Murning sian Lumban Murning. Tulang rorobot nami Raja Pasaribu sian Gorgor. Hulahula ni na martinodohon, Raja Manurung sian Lumban Kuala, Raja Sinaga sian Hulu Sibanda, dohot Raja Hutabarat sian Tarutung. Hulahula ni anak manjae, Raja Samosir sian Samosir, dohot Raja Napitupulu sian Parparean. Raja nami tulang na burju, tangkas nangkin raja nami dipaihutihut raja i, pangkataion nami dohot hulahula nami raja i Raja Hutasoit. Taringot tu sinamot ni boru ni raja i na naeng sihatahonon nami, jala na naeng sipasahaton nami raja nami. Tung so pos do roha nami raja nami, di na laho mangkatahon. Andorang so mangido panuturion sian hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Asa dohonon nami ma raja nami songon pandohan ni natuatua. Asa ranting ni bulu duri ma na sanjongkal dua jari. Hulahula dohot tulang na burju do hamu raja nami. Na tongtong manuturi jala tongtong mangajari. On pe raja nami partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Tuturi hamu ma hami raja nami. Boru nami. Jadi songon i ma amangboru na burju. Na uli ma. Sisada hata hami na pangajombas on. I ma na mangido panuturion hamu sian hami saluhut horong ni hulahula nami, horong ni hulahula nami. On pe antong amangboru asa horong ni hulahula. Nangkiningan nunga tung tangkas hupaihutihut hami songon dia lehet ni dabu ni pangkataionmuna dohot ale hulahulamuna Raja Hutasoit. Tung mansai tabo begeon tu sipareon songon suara ni ombun na masialusalusan. On pe antong amangboru, asa didok ni natuatua, asa balintang ma gabe tu dalan sitadoan. Ari mula tung gabe na marhulahula boru, tangkas do huboan hami hamu masipaolooloan. Olo sian hami horong ni hulahula dohot tulang. Horas jala gabe hulahulamuna ma raja ni amangboru. Mauliate ma. Jadi di hamu hulahula nami raja i Raja Borsak Bimbingan Hutasoit. Gabe amangboru. Raja nami tulang na burju, nunga mardos ni roha hami na marhahamaranggi, nunga mangalap gogo hami sian raja ni boru nami, jala mangido panuturion hami sian saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Raja nami tulang na burju, hatahonon nami ma tulang sinamot ni boru ni raja i. Dihatahon raja ni amangboru. Mauliate ma tulang na burju. Sinamot ni boru ni raja i na naeng sipasahaton nami raja nami, las ma rohamu di na manjalo raja nami. Godangna 30 juta rupiah ma tulang na burju. Taringot tu isi ni ampang na opat, pangandohon todoan dohot angka pangalap bumina i, tangkas do i raja nami pasahaton nami di tonga ni hangajana, jala ulaonta ulaon sadari ma raja nami. I mauliate ma tulang na burju. Mauliate ma raja ni amangboru, nunga tung ditariashon raja ni amangborungku 30 juta rupiah, dohot parandaion suhi ni ampang na opat, dohot todoan jala ulaon sadari. Na uli tulang. I ma ate raja ni amangboru, toho ma i tutu, laka pe ninna pinalata-lata, duhut-duhut do si. Hata pe di parhata-hata parhata i, hasuhuton do anggo haputusan. On pe raja ni amangboru, manjalo partingkian hami, asa hupasahat hami do tu suhut bolon ate raja ni amangboru. Ulahon hamu raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru. On pe di hita, lumobi di hamu hasuhuton bolon, nangkin nunga tapaihutihut, ia pangidoan raja ni amangborunta Raja Sitorus, 30 juta rupiah, ditamba sude ni ampang na opat dohot toloan, tangkas do pasahaton ni nasida, jala ulaon baon ulaon sadari. Partingkian pasahat hami ma tu hasuhuton bolon. Mauliate ma di hamu, raja ni tulang nami. Molo sian hami hasuhuton, dohonon nami ma, tandokhu do tandokhu, tandokhu do tandokhu, gabe on ma sinamot na naeng pasahaton ni amangborunta. Mauliate. Mauliate ma di bona ni hasuhuton bolon nami, las na ra tabi nai tu banitua. Raja parhata, berhak mambahen keputusan ate. Taulahon ma tagabehon ma di bagasan dame dohot las ni roha. On pe raja ni amangboru, hugabehon hami ma i di bagasan dame dohot las ni roha. Mauliate ma tulang na burju, mangarade ma hamu tulang asa ro hami pasahaton. 10 juta, 20 juta, 30 juta. Mangarade ma hamu ro ma hami pasahaton. Mauliate ma di Tuhanta Pardenggan Basa i, manggohi di bagas ni roha, dilehon di hita tubu di marga di sadari on. Raja ni amangboru, raja ni amangboru. Dison roha nami mandapothon hamu, i ma amangboru, raja ni amangboru. Di na tangkas, i ma di na manjalo, boru, i ma boru Hutasoit. Amangboru, asa adong ma nami. Molo di huta nami Simorangkir, boru Hutasoit. Molo di huta ni raja i, boru Samosir. Na sisada ulaon do hita. Molo hamu na di jolo, hami ma di jolo. Molo hami di jolo, hamu ma. Marhite i, huboan hami do. Dison i ma Tuhan tangkas. Asa tangkas ma hita tutu sisada anak, sisada boru, tu jolo ma mangkatahon ni Amanta na martua Debata. Sisada ulaon ma hita. Laho marhite i. Mangihut tusi huboan hami do. Tanggo, tanggo. Asa martanggo ma tutu marhahamaranggion. Tu jolo ma. Jala ulaon las ni roha. Asa marhahamaranggion ma hita mangido tangiang tu Amanta na martua Debata. Asa dia ma tutu. Pasupasu hata pasupasu. Raja. Tung balga do hujalo hami sinamot ni borunta i. Sian i, amangboru, pasahaton nami ma sebagian. Ndang ala ni godang, alai sian dia sian. Jala tung balga do hujalo hami. Oke. Las ma roha ni amangboru nami Raja Samosir. Di na manjalo sinamot ni borunta i. Na sisada boru hita. Songon i ma sian hami, amangboru, partingkian on pasahat hami tu hamu. Amang pande nami. Torop ma mauliate tu Amanta Debata di bagasan tingki on. I ma di na mangkatai di anggota tuan jolo ni Debata, marhite mangkatai. Tuan jolo ni Debata, di anggota, di ma, langsung songon i ma jolo i. Las ma roha ni. Molo pasolon di baenan alai anggo tombina. Molo dongan, sapi lae dongan, dongan, dongan. Jala sidohonon tu lengko. Molo na hurang lobi antong parumaen i. Bahkan cuma like. Sidohonon tu lae on. Naeng pasahaton nai ma ulos. Mangkamot. Mangkamot uli, naeng pasahaton nai tu joloan ni ari on. Songon i natuatua na dohot. Andor haduan, andor haduan, togu-togu ni horbo, andor tingki, togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma laengku, joloan ni ari on, patogu-togu hamu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma saur matua. Las do rohangku. Nang manjadi Terus. Memang na burju. Memang tulang kedua hari, anak seni. Jadi, sesaat waktu, lah. Sai tong ma hamu laho di kantormuna di nagari on. Asa adong hamu gabe on borungkon. Na hurang lobi annon borungkon. Burju ma laku mangaji. Langsung ni ho boru. Pero nunga saut be, nunga saut tuan, rokakmu, dalam Kristus on. Sidohononku, burju-burju ma ho marsiadopan. Burju-burju ma ho simatua. Dohot keluarga. Sude keluarga, keluarga besar seluruh. Asa tadi kita mau. So tinggi ma ina rohani, keluarga besar. Sidok, boru. Sai tinggi ma ho. Asa sidua anak, sidua boru, jadi, sidohononku do dua. Tuhelangku do boru. Ingkon saling marsiadopan do hami. Unang pola do na mulu. Ingkon adong ma sada na marpongkon. Jala rumah na ro di halak boru. Jangan matamat. Tarlumobi di ho boru. So tung di boru do malami sada ho. Rumah tangga on, S2, S2 na ro. Belajar terus. Molo rumah tangga on belajar, belajar, belajar. Jadi, sidohononku di ho boru. Anjing ma, angkon, terus. Marsiadopan ma hamu, satu dengkanna, rumah tanggamuna, bulan Agustus. Jadi, sidohononku di hamu, jadi, sibatua ma, lingkungan, siboru. Amanta Debata do, siadopan, sude ma hamu di parorot. Sahat ni solu, sahat ni bontean, toho di, toho di bulan. Pasahaton nai ma ulos on. Ulos hela. Asa sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma parhorasan tu panggabean on, jala tongtong didongani Tuhan. Jadi, hamu parmusik nami, hami pasahat ulos hela nai ma hami, baen hamu ma jo musik na parti. Molo adong haulaon na denggan di hula-hulamuna, ma boan hamu marhobas. Songon i, songon i, lapor lain. Hula-hula, molo adong haulaon na denggan di hula-hulamuna, saluhutna, boan ma hula-hulamuna, ma boan hamu marhobas. Musik. sahat Sitorus. Dison do hami nuaeng hulahulamuna, i naung manjalo dangkap pamasumasuon sian huria na marhite naposo. Amangboru, tu hamuna saluhutna, molo borungkon na burju do, jala na bijak do. Ajar-ajari hamu ma mangihuthon dia angka na taaturhon tu ianakhonta. I ma pangidoan nami tu hamuna keluarga besar Sitorus. Jadi songon i do hela dohot boru. Mauliate ma di Tuhan. Nunga sadari on ari na bersejarah ma on di hita, mangolu ma di helangku dohot boru. Pola adong do na mangkirim on. Songon na mengarungi lautan samudra. Banyak gelombang. Di rumah tangga juga gitu. Nggak ada yang mulus. Ya, Bang, ya. Molo helangku didokkon pelayar. Hah? Nah, di pesiar pe gelombang di laut i memang luar biasa. Jadi mana kata laho menenangkan sesuatu masalah boleh kita selesaikan. Pola i do, andalkan Tuhan. Tuhan dan penuh kasih. Molo di dalan ni on do hela, molo dung do di bagasan holong, tidak ada masalah. Baik ke orang tua, baik keluarga besar, baik na marhulahula orang tua. Molo sian sara pendidikan mungkin ya bisa lah ya, S1. Karakter, karakter masing-masing. Di dalam karakter ini kita jaga masing-masing. Molo borungkon nuaeng, lembut do karakter ini. Helangku pe tong songon i. Lembut do. Alai pajuhut hamu ma i di dalam keluarga. Pos ma roham, Tuhanta ma na mangiring pardalanan ni keluargamuna, keluarga na bahagia tu joloan on. Adong do dua-dua. Bintang na rumiris, dua belas borot di atas ni batuan. Tu joloan ni ari on, di helangku dohot borungku. Tubuan anak na marsangap, dohot boru na martua, donganmuna saur matua. Pangkat hotang ma i sian duri. Tu dia pe mangalangka, helangku dohot borungku. Tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu sahat tu patriak. Dipasahat nami ma hata dohot, lumobi ma hata tangiang tu hamuna. Sahat ma tu panggabean, tu parhorasan, jalo hamuna ma i mandongani nami. I ma hatanta, natuatua nami, amang parmusik nami. Alai ganjang do roha i. Dison hami marnatampak dongan sahutamuna. Ala sisada anak sisada boru do hita. Hami pe sian dongan sahuta, tongtong ma marlas ni roha, i ma na naung manjalo pasupasu pasupasu borunta. Torop ma hita dongan sahuta. Alai molo tung holan hami pe nuaeng na ro dison mangadopi rohanta di bagasan sadari on, las ma rohanami. Songon i ma di hamu pengantin. Tadi sudah menerima berkat dari gereja, kiranya itu menjadi tongkat dan suluh buat kalian berdua. Doa kami kepada Tuhan, kiranya kalian dapat menjadi contoh bagi keluarga Hutasoit maupun keluarga Sitorus. Jadilah kau, tunjukkan bahwa kau adalah boru ni raja di keluarga Sitorus, Inang, ya. Begitu juga buat Lae Sitorus. Kiranya kau juga menjadi boru yang baik di keluarga Hutasoit. Tunjukkan bahwa kau adalah anak ni raja. Songon i ma sian hami, anggiat ma di boru dohot di anak, dohonon nami ma songon nidok ni situatua. Tubuan laklak tubuan siboru di dolok ni Purbatua. Sai anggiat ma tubuan anak tubuan boru, donganmuna saur matua. Emma tutu. Bujur ma di topi ni topian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai disi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Oke, hata kata. Terima kasih buat kita semuanya yang bisa memulai persembahan. Ternyata Tuhan, luar biasa sama, ya, terima kasih banyak nih. Jadi berkati Tuhan. Jadi satu sekarang. Ya udah, kita semua yang di sini kan, ada semua dari kecil, pero udah dilihat, udah diambil, sekarang udah besar, terima kasih, Yesus. Ya, puji Tuhan, apa yang kalian kita katakan, apa yang kalian doakan, Jadi ala Tuhan nai nama siap buat. Tarlumobi ma di hamuna. Suhut nami, abang keluarga Hutasoit, nang songon i di raja ni amangboru nami, Raja Sitorus, di naung sada pangkataionta, na parhundihon, na paulahon, ulahon, panguli boru, panguli anak. Sai Tuhanta ma na manumpahi. Dohonon ma tu hamuna. Andor hatiti ma inna, andor hadumpang, andor hatiti ma inna. Sai sahat ma hamuna tu apa ini, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nang songon i di hamuna boru nami. Si Pero, boru nami. Inilah kami dari Perumahan Hutasoit, Cengkareng, Jakarta Barat 2, Jakarta Barat 2. Kami hanya artinya menyampaikan doa selamat berbahagia, selamat menempuh hidup bahagia, untuk hidup keluarga yang baru. Semoga Tuhan memberkati kalian. Semoga Tuhan mendahului keluarga kalian ke depannya. Letakkan seluruhnya keluargamu di atas pertimbangan yang teguh. Ya. Kebahagiaan dan permasalahan dalam hidup pasti akan datang. Tetapi bagaimana kita menyelesaikan masalah itu, itu yang Tuhan inginkan. Jadi nanti, jadi kami di hamu, pande nami, pasahathon tangiang dohot ulos. Dison pe pasahathon ulos ma hami tong. Manang dohot ulos siganjang rambu. Sai ganjang ma pasupasu ni Tuhan tu hamuna, di keluarga ni amang nami, nang songon i di keluarga ni boru nami. Ulos na hapal, sai hapal ma pasupasu ni Tuhan tu hamuna di jolo ni ari on. Tuhan ma mangaramoti hamuna. Jadi, di amang pande nami. Tung mansai godang, ndang cakap songon on. Nangkining pasukan ni Jakarta Barat 2 i luar biasa. Pasukan ni on, pomparan ni Ompu Sunggu. Dohot sude hita, dohot sude angka hulahulanta. Jadi mauliate ma tapasahat tu Tuhan ate, Amang. Dan marisuang na niulamu gabe pengurus di Jakarta Barat. Ketua, hampir 8 taon ate. Mardalan 8 taon. Ate, di bagasan dame na hubereng hami punguan Jakarta Barat 2. Molo pemimpinna mamboan dame, mardame-dame do i tu toru. Alai pemimpinna molo mamboan bada, marbada-bada do i tu toru. I do filosofi ni kepemimpinan. Alani i mauliate ma di Tuhan, ganjang ma umurmuna ate, las rohanta, ninna angka pamorsan, boru Mangkuaran on ate. Boru Mangkuaran kan? Jadi menjadilah lebih tua, ninna, menjadilah lebih beriman, dan menjadilah lebih bijaksana. To be old, to be religious, to be wise. Ingkon i do hita angka na tua-tua. Molo semakin bertambah, na tambah hela, ingkon lebih bisuk ma hita, ate. Oke. Jadi pos rohangku, dipasu-pasu Tuhan ma, tarlumobi hamu na maranggi. Mamereng baju seragam mulai mengalas roha. Berbahagia do hita sude molo pesta songon on. Mantap. I do, ate, ganjang ma umurmuna, tongtong ma hamu masiamin-amin, masijumpa-jumpalan. Molo disi sada ni roha, disi ma holong. Molo disi holong, disi ma dame. Molo disi dame, ro ma pasu-pasu. Alani i ingkon mardame-dame do hita ate, tarlumobi hamu saluhutna angka na maranggi. Jadi buat pengantin, Ompung nggak banyak-banyak lagi bicara. Tapi nanti ada satu bait mau kita sampaikan. Yang penting menjalani rumah tangga takut akan Tuhan. Jadikan Tuhan Yesus Gembala Agung. Tuhan sudah berkarya hari ini kepada kalian. Membentuk rumah tangga. Rumah tangga bukan perjalanan pendek. Rumah tangga perjalanan seumur hidup. Untuk membangun rumah tangga, utamakan kasih. Kadang-kadang mengalah, kadang-kadang boleh tegas, boleh keras, tapi di dalam kasih, demi kebaikan. Diberkati Tuhan kalian agar menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Sibuat dame ma ho da ito da, di tonga-tonga keluarga Sitorus. Apalagi ito, ya, mertua perempuan kan sudah dipanggil Tuhan. Awak bisa menjadi ibu yang baik, istri yang baik, dan hormat kepada simatua, ya. Begitu juga amang hela ate, amang hela ate. Pos roha nami dipasu-pasu Tuhan hamu. Andorang so hupasahat angka hata umpasa. Kalian dengar dulu lagu ini. Rumah tangga ini sekarang banyak yang goncang hanya karena harta. Kemilauan dunia ini. Parmusik nami. Baik, Abang. Cinta dan Permata. Rapna i pe, asa unang paganjangku. Cinta dan Permata, rapna i. Musik. Hami pe main siapa? Hami pe main. sirang, tondimuna tongtong masigomgoman. Tubu ma tambusuk di lambung ni binasa, sai tubu ma di hamu anak bisuk dohot boru na uli basa. Sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Las ma rohamuna, hupasahat hami ma ulos sian punguan on di bagasan holong dohot las ni roha. Parmusik nami. Pangidoan nami ma tu Tuhan, na pardenggan basa i, sai dilehon Tuhan ma di hamu hahipason nang ganjang ni umur tu joloan on. I ma hata nami tu amangboru nami. Untuk lae kami, kami baru, selamat menempuh hidup baru dan selamat berbahagia. Marsiaminaminan ma hamu tu dolok tu toruan, saling mengalah, jangan menonjolkan kelebihan masing-masing, i do kunci ni parrumatanggaon. Jadi dison ro do hami tu pasahat ulos holong tu hamu, songon dalan nami martangiang tu Tuhanta pardenggan basa i. Parpilihan do ulang dari hamu nilaiina. Jadi hamu amang parmusik nami. Tulang mengucapkan selamat berbahagia. Hari ini adalah hari yang sangat bersejarah bagi berdua. Ingat, ingat pesan pendeta tadi di gereja, itu yang paling utama. Saling mengasihi dan saling mengasihi. Ya. Di sini ada tulang Paulus, yang selalu kasih dari kami. Ya. Ada doa khusus yang kedua. Parjolo hita amangboru, mandok ma di Tuhanta Parhitean Basa i, saluhutna asi dohot holongna, boi hita tutu na masiroha mampartingkian, hata ni muri na manaruhon ibotonami dohot rajanami, tu huria ni Tuhanta i, boi mardalan dohot denggan dohot bagasan las ni roha. Suang songon i ma nang di tingki on, tupa saluhutna denggan dibereng hami marlas ni roha hita, ala ni pasupasu ni Tuhanta. Jadi, amangboru, namboru, anggiat ma tutu marhite pamasumasuon dohot adat ni ibotonami dohot laenami, martamba-tamba ma las ni roha ni amangboru dison dohot namboru, ganjang ma umurmuna, tamba ma angka pasupasu ni Tuhanta dohot angka na ro. Demikian juga untuk ito kami ya, Veronica. Mungkin belum kenal ya. Kalau kami dari Nababan, dari Mamatua Ompu Bintang, namanya Hula-hula Marhahamaranggi. Mungkin kalau ke sana, ke rumah Bapatua Mamatua mungkin agak jarang, apalagi sudah semakin dewasa ya, mungkin jarang kita. Tapi inilah kami dari Nababan, bahwa kami juga bersukacita atas berlangsungnya pernikahan kita kami. Dan biarlah lewat hari ini, pernikahan hari ini, itoku dan laeku semakin diberkati Tuhan. Dan doa kami kiranya Tuhan memberkati ibotoku, laeku, diberikan rezeki, terutama kelahiran anak di tengah-tengah keluarga di hari yang akan datang itu, Tuhan memberkati. Jadi songon i ma hatanami, amangboru, saluhutna namboru, dok ma hata situatua, bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Manumpak ma pasupasu ni Debata, dipasahat ma anak torop dohot anak pe riris dohot boru pe torop, tu laengku dohot ibotongku Veronica, nang saluhutna ma pinompar ni amangborungku, namborungku saluhutna, Tuhan ma mamasumasu. Parmusik nami baen hamu musik rock tusi. Jadi di hami nasogot nunga manjalo parhogason pahompu nami. Sai anggiat ma antong gabe rumah tangga na denggan. Pahompu nami on, di hamuna pe, di hamuna angka hela nami, angka bere nami, las ma rohamuna. Las do roha nami manang hamuna na marhahamaranggi dohot angka anakhonmuna rap saonnari dohot hami dison. Sai Tuhanta ma antong na mangalean asa ni roha di hamuna angka na marhahamaranggi. Songon hata ni umpasa ma dohonon nami. Andor halumpang ma togu dohot ni lombu, andor hatiti togu dohot ni horbo. Sai manang ma hamu saur matua pangidoan pahompu, boru marnini, boru marnono. I ma hata nami tu hamuna, hela nami, boru nami. Tu pahompu nami, di sini kami datang, diboto do, diboto do. Ro do hami saonnari sian hulahula ni bapak, tulang ni bapak. Di na umboto hami naung manjalo pasu-pasu parserepehon hamuna inang. Saya bisa manggil boru ya. Jadi doa kami semoga pahompu nami jadi keluarga Tuhan, keluarga yang takut akan Tuhan. Semoga bahagia sampai akhir hayat. Bagi orang Kristen, pernikahan itu hanya sekali. Apa yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak dapat dipisahkan oleh manusia. Ro do hami dison saonnari sian hulahula ni amangtuamuna, sian Raja Pasaribu, laho pasahat ulos tu hamuna. Patuduhon las ni roha nami tu hamuna, di naung hubereng hamuna ulos na ganjang. Asa pangidoan nami ma i, asa anggiat ganjang umurmuna. Ulos na hapal, asa hapal ma tongtong, tongtong pansarian hamuna. Ulos ni torop rambu dohot dongan muse, asa anggiat torop parende hamuna. Antong songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Dangka ni arirang ma na peak di tonga ni onan. Badanmuna ma ompung, boru, na so nasilang. Tondimuna ma marsigomgoman. Antong sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahat hami ulos on tu hamuna. Sai sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Songon i ma hata nami sian hulahula, tulang Raja Pasaribu, sai Tuhanta ma na pasauthon. Sidoboti ma hami. Di hamu parmusik nami. Cek. Jadi songon i ma di hamuna lae nami dohot ito nami. Sude ma hamuna pomparan ni namboru nami, i ma Ompu Topa. Jadi di hamuna lae iboto nami, sude hamuna na pungu di jolo nami. Sai las roha nami lae ito. Huida semangat hamuna. Ya. Ambo pe kan luntur ko pe. Ya kan? Sai na baru di salon. Nah, jadi songon i ma di hamuna lae iboto nami. Dison ro do hami, i ma tulangmuna. Hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula na manjae. Jadi tolu hami son. Tolu ma hami son. Paranggi. Jadi ro do hami jolomuna. Songon na hamu manatap hami jolomuna. Mangkalashon lae ito. I ma na ro boaboa dohot rongkongmuna tu hami, tu tulangmuna. Jala marhahamaranggi do na manjae, i ma hami na adong hita di Jabodetabek on. Jadi mansai las roha nami di gokhon dohot gomormuna. Jala songon dia ma na songon tingki on, holi ma hami tong. I ma, on ma mulana hamuna hita murna on. Dibereng panggabean. Renta do sude. Renta do bereng sampe goreng on. Jadi sian songon on do lae basabasa ni Tuhan. Jadi i ma sian manjalo pamasumasuon, i ma bere nami si Vero dohot Alun Tua Sitorus bere nami ate. Jadi sude hita na masihol sian pasupasu ibana nasida sian jolo ni Tuhanta. Jadi tatangiangkon ma lae, toh. Anggiat ma bere nami on gabe rumah tangga na denggan, rumah tangga sitiruon, masihaholongan ma nasida sahat tu saur matua. Jadi sai pasupasu ma hamuna lae, sai ganjang ma umurmuna lae, dohot ito sude hamu lae, angka pomparan ni namboru nami, i ma pomparan ni Ompu Toga. Jadi molo tung pe kurang sehat namboru i, sehat ma namboru i, pos do rohanta disi. Masih nasida. Jadi kepada bere kami ya. Nah, bere kami, ibebere ya, si Veronica, begitu juga bere kami, Sitorus. Tadi kami sudah sampaikan semacam ucapan syukur, ada sukacita buat kita semua, terutama kalian ya, yang mana inilah artinya saat yang tidak bisa kalian lupakan, membentuk rumah tangga yang baru, ya. Jadi Tuhan berkati kalian tadi. Ingatlah pesan-pesan dari Mas Firman yang disampaikan Tuhan tadi ya, Bere, ya. Jadi semoga ya kalian menjadi rumah tangga yang berbahagia, yang saling mengasihi ya, nah, satu sama lain seperti Tuhan Yesus mengasihi kita. Harus itu ya, kalian berdua, Bere, ya. Nah, jadi doa kami semua yang ada di gedung ini, cepatlah kalian ya diberikan berkat oleh Tuhan, anak laki-laki dan anak perempuan. Nah, karena inilah kebahagiaan buat kalian, buat orang tua juga, kayak kami, ito kami. Nah, jadi mungkin itu yang bisa singkat kami sampaikan, kata-kata ucapan syukur kita kepada Tuhan atas pemberkatan kita pada hari ini, Bere, ya. Jadi di sini kami akan sampaikan ulos dari pomparan Ompu Setia. Nah, ini kami sampaikan pomparan dari Ompu Setia. Ya, meskipun tidak bisa hadir pada kesempatan ini, ya, kami semua mau rumah. Nah, jadi nanti baik mana atau ulos yang ompung ya. Nah, dari tulang yang udah sama udah. Nah, mungkin itu yang bisa kami sampaikan kepada lae dan ito dan bere semua yang hadir. Songon i ma, Bapak Ibu. Nah, jadi di hamu na parmusik nami. tulang ni simarua boru. Di ho Veronica boru Hutasoit, tulang ni inongmu hami. Jadi molo hau baru tu hami ala tulang ni simarua boru, tulang ni inongmu berarti hami. Ya, berarti. Berarti aku dengar tu sama. Kacamata kurang sama lagi. Mau berdua. Mau berdua yang mana tuh kita? Yang kata ini semua orang mana? Orang mana? Nunga marliat-liat raja na liat na lolo, manang tong berdua, mamasu-masu hamu, asa horas dada-dada sama ni, kau. Jadi hami tulang bolon, sama ni, bahwa memang tanah dong tambah rumah tangga, ala pikiran berbeda. Alani, asa adong energi kebahagiaan, manang boha do, dekat menuju bahagia, marsiantusan, marsipasangapan, marsiaduan di angka hahurangan, cinta keluarga ni amangboru nami, keluarga besar Raja Hutasoit. Dison do hami jongjong hulahulamuna, rap dohot angka paribanmuna. Amangboru Raja Hutasoit, molo tung songon on pe torop suhut hami angka hulahulamuna, memang godang do angka na masa, apalagi tingki on suka duka. Tarlumobi ma sahat tu padan ni ompunta Panarian, berduka do sonari di rumah duka Klender. Jadi ndang boi ro apala sude, marbagi tugas ma hami sian sude horong ni hulahula dohot angka paribanmuna. Alani i amangboru, las ni rohanami. Ro do sian Sidabuta be Raja Manurung dohot angka paribanmuna, na parjolo sian Jakarta Barat, hulahulamuna hadir do dison pasahathon parhobei ni holong tu bere dohot pahompunami. Laos songon i sian keluarga besar Raja Hutasoit hadir do dison dohot ketua mewakili. Laos songon i pomparan ni Ompu ni Harian sian ompunta Ompu ni Harian na adong di luat parserahan. Laho do pasahathon pandok mauliate tu Debata marhitehite parhobei ni holong na laos pasahatonna tu pahompunami. Alani i amangboru Raja Hutasoit, adong do hata ni natuatua ninna mandokkon tampuan sibadan di dolok ni pangerian. Horas ma hamu angka na mangarangi, ala tangkas do huida hami hamu masipaingot-ingot. Alani i pasahathonku ma tu parjolo tu hulahulamuna keluarga besar Manurung sian Jakarta Barat, partingkian pasahat tu parjolo. Horas ma di hamu. Santabi bolon ma di amanta raja, inanta soripada Raja Manurung. Tarlumobi ma di hamu pamoruonnami Raja Borsak Bimbing Hutasoit. Manatap do hami amangboru, hulahulamu dison Raja Manurung. Na patandahon sisada ulaon hita, sisada las ni roha. Las rohanami di sada ni rohamu. Amanta Debata ma na mamasumasu keluarga besar Raja Borsak Bimbing Raja Hutasoit. Tuhan memberkati. Songon i ma di hamu laengku dohot ibotongku. Didok natuatua, tongtong sipaingot, joujou sialusan. Didokkon dohot joujoumu, i ma naung dipahutamu di beberenami tu Raja Sitorus. Mauliate ma di Tuhan. Mansai denggan ari di bagasan sadari on, cuaca. Na sogot ma tangkas di pamoruon hamu beberenami on, tu jolo ni Debata manjalo pasupasu parbagasan. Lae, ibotongku. Sada do tangiangta. Anggiat keluarga na berbahagia, takut akan Tuhan, patuh akan orang tua, jala marurat tu toru, marbulung tu ginjang. I do tangiangta tu beberengkon. Ate, i do ate. Mauliate ma di Tuhan i, sada do hubereng hami hamu. Las rohanami do. Jala sada do tangiangnami tu Amanta Debata, tu keluarga besar Raja Hutasoit. Asa andor halumpang ma inna botoboto bulung, andor hatiti botoboto bulung. Nang saur matua ma ibotongku dohot laengku di joloan ni ari on. Pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di berengku si Pero, ya. Au, luar biasa, saya tulangmu, tapi kau pun tulang saya. Ya, Raja Sitorus. Santabi, raja tulang, ate tulang ate. Ate do na hinan, raja sonari. Tulang dohot dia do sonari na. Suang songon i sahat tu sabana. Santabi ma, raja nami ate. Di berengku, selamat ya, bere ya. Doa tulang, semoga keluargamu keluarga yang diberkati. Dengan satu catatan, tunduk kepada suami. Jadi bilang, hargai suami ini supaya dihargai orang. Jadi ya, kalau ya, tulang percaya, kau pasti seperti mamaku. Karena sebelas dua belas dia, baik dari wajah dan hati dan pikiran. Jadi, ya, jadi ada satu doa tulang, tubu singkoru di dolok ni Purbatua, Tubuan anak do tu boru, tu raja Sitorus on. Donganmu saur. Asa pinantikhon bujur di dongan dua pihak. Manang na tu dia pe keluarga na baru mangalangka bereng tu raja Sitorus. Sai tusi ma dapotan marsaudara. Asa salah satu satu do dia pasahaton ni tulang ma ulos ni tubuan on. Na mangulosi ho do be. Da, anggo raja Sitorus on mampu tong itu mangulosi ho. Tangiang ni tulang tu keluarga na baru on. Sahat ma tu panggabean. Sahat nang tu parhorasan. I ma hata sian tulang, sian punguan ni tulangmu, Manurung Sijangkata Barat dohot boruna. Las ma roham da bere da, dohot laengku da. Pinasahat ma tu haha doli raja Tuan Soga, hamu ma na marsiatur, las hamu ma na mangampui. Matius 21 ayat 22 berkata, "Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh percaya, maka kamu akan menerima." Melangkahlah, songsonglah masa yang akan datang. Percayakan dan pastikan bahwa Tuhan ada di antara kalian berdua. Yakin bahwa perjalanan kalian semakin dekat. Kami akan memberikan ulos ini sebagai simbol rasa sayang kami buat bere kami. Songon hata ni natuatua, harangan ni sidulang tu tulang ni bere, horas ma tulang, songon i ma na marbere. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahaton nami ma tanda horong nami tu hamu badua. Horas ma hita sahat tu bontean. Sahat tu bontean. Pasahat hami ma. Mauliate ma di Tuhanta, naeng na sude didok hata, jadi manang di saotik ma di roha i, las ma roha. Manang di patau roha, Karena kami mau sebagai hubungan terakhir, tetapi ini menjadi suatu hubungan yang baru. Karena kalau pakai kamu dalam masing-masing menjadi keluarga, kami muna sangat dibutuhkan untuk mensupport keluarga baru ini supaya tetap berjalan terus. I ma tujuan nami, buat Vero. Ya, terus terang, Opung sebetulnya agak sedih dan senang. Sedih kenapa? Kurang lama kita, Pung. Ya, tiba-tiba sudah besar kamu. Sudah anak muda. Perasaan Opung dulu pengen begitu kamu tamat, ya kita ngobrol-ngobrol, bercanda-bercanda, datang sudah anak muda. Dengan rasa sedih, itu hampir, terus, ya, jadilah imam, menjadi raja, menjadi pemimpin di dalam rumah tangga yang baru ini. Dan buat Vero, jadilah seorang penolong yang senantiasa mendoakan. Dan tidak ada kata lain dari kami, tulang, opung, semua mendoakan supaya menjadi keluarga yang diberkati Tuhan, takut akan Tuhan, dan apa pun yang kalian lakukan dan kerjakan ke depan, tetap andalkan Tuhan. Dan doa kami, kiranya Tuhan memberkati setiap pekerjaan usaha kalian, diberkati buah kandungan dari Opung Vero, dan kemudian kalian harus menjadi terang dan menjadi teladan di dalam kehidupan keluargamu dan rumah tanggamu, serta semua saudara yang mengasihimu. Iman, pengharapan, dan kasih. Mungkin iman akan tergoncang, mungkin pengharapanmu banyak tantangan, tetapi satu hal yang tidak bisa hilang adalah kasih. Tetap kasih mama, kasih bapak, kasih mertuamu, dan semuanya. Maka andalkan Tuhan di dalam kehidupanmu. Itu yang bisa kami berikan khususnya dari tulang dan opung supaya menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Jadi, i ma na boi tapasahat hami, parmusik nami. hulahula ni na marhahamaranggi Raja Manurung, sada ma haroro ni nasida ninna, gosok surat Raja Manurung asa tupak kuala. Nasian bagas joro ni Tuhanta, marhite na husomba. Las ma rohamuna amangboru. Na sohot be bere. Kan dibaca nama umurmuna, sai pas bantuan ma, sai Jadi unang tusi muse. Songon hata ni umpasa pada Boru, andor hadungka ma inna di lombu. Pake saur matua ma hamu amangboru, ai so sahat ma, sahat. Di bere nami, semoga menjadi keluarga yang bahagia, menjadi keluarga sempurna, sempurna dame ma hamu di keluarga besar. Keluarga besar Paulus, keluarga besar Paulus. Jadi, hela si Tiro Mame, si Tiro, jadi, si Tiro Mame, jadi, kami mengalami Tuhanta, Debata, dengan bahasa Sehat ma hamu di keluarga. Hata ni Tuhan ma dohonon nami. Balintang ma pagabe, pagabe ma hasuhuton. Saut ma hamu gabe, asa ma hamu marsipaolooloan. Raja Sumerep. Hulahula Raja Sinaga na sian Pulo Simandang. Gabe jala horas. Mudah-mudahan ma damai. Kami pulang juga 2 tahun ini transportasi juga. Sama bere saya ucapkan selamat rumah tangga. Bang. Jadi, saya tidak bisa bicara, tetap kasih yang berbicara. Tidak ada lain dari situ. Bisa. Selamat berumah tangga. Ya. Semoga Tuhan yang selalu menemani kita. Itulah pesan saya, kepada saya. Kepada musik. Jadi, songon i ma di hamu bere, bere, bere. Mansai las rohanami, boi hita di ari na uli, mula dari nganan marlas ni roha. Antong, sidohononnami, pangidoannami, eme sitamba-tua, parlinggoman ni tingki na mokmok. Amanta Debata sidahon tua, horas ma hita luhut di parhorot. Kepada cucu kami, iya, aku yakin belum masih benar bahasa-bahasanya. Aku pakai dulu pantun kali ini sambungnya. Pergi memancing di pagi hari, pulang siang bawa ikan. Rumah tangga kalian pasti diberkati, asal selalu hidup di dalam Tuhan. Di sini Ompung Kurni minimal ada tiga doa yang menyertai ulos ini. Pertama, ulos ini panjang. Semoga umur kalian panjang. Ulos ini tebal, hapal katanya kalau orang Batak. Semoga saja doa yang menyertainya. Semoga hari lepas hari, minggu lepas minggu, kasih di antara kalian semakin tebal. Ya, melebihi ketika masih pacaran. Rumbai-rumbainya banyak, Ompung Kurni semuanya mendoakan supaya banyak berkat. Ya. Nah, untuk berikutnya terpaksa juga harus dalam bahasa Batak. Tubu laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru. Donganmuna sahat tu na saur matua. Sahat solu sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Sahat tu pasahat hami ulos on, sai sahat ma hamu dipasupasu Tuhan. Jala horas-horas. Amang parmusik nami. Kasihnya. Marulak-ulak ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata Pardenggan Basa i, di siala asi dohot holong rohana, di na umpepe hita hahipason dohot las ni roha sahat tu tingki on. Di hamu hasuhuton bolon, laenami dohot itonami, dison ro do hami hulahulamuna na marhahamaranggi Manurung sian Lumban Buah. Di siala digokhon dohot joujoumuna, i ma na manjalo pamasumasu parbagason berenami sian jolo ni Tuhan i, apala di sadari on. Hami pe lae ito, las do rohanami songon las ni rohamuna i. Sai tongtong ma hamu dohot sude pinomparmuna diramoti Tuhan Debata. Sai ganjang ma umurmuna lae ito jala di bagasan hahipason. Songon hata ni natuatua ma dohononnami: Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horong. Nangnang ma hamu lae ito mangiringiring anak dohot pahompu, pangidoan tu Amanta Debata, asa sahat hamu tu na marnini, sahat tu na marnono. Las ma rohamuna ito lae, sai sehat-sehat. Kepada pengantin yang berbahagia berdua, kami di sini datang dari tulang kalian beserta rombongan. Perlu kami sampaikan, kedatangan kami adalah dari inamudamu boru Manurung, ya, yaitu lae, santabi lae, huboan ma jo lae si Johannes. Jadi hami tubu ni bapatua ni inamudamu boru Manurung. Jadi tulangmuna dohot rombongan dison dohot marlas ni roha, alana manjalo pamasumasu parbagason hami sian jolo ni Tuhan i dohot pasahathon adat na gok. Sai anggiat ma angka hata pasupasu, hata poda na dipasahat ni angka natuatua, lumobi ma i antong pasupasu sian Tuhanta mian di tongatonga rumah tangga. Asa jadi sada rumah tangga na denggan hamu, sada rumah tangga na boi situruon, baik di tongatonga ni keluarga manang pe di tongatonga ni masyarakat, lumobi ma i di jolo ni Tuhanta. Hadomu tusi bere, dohot hami tulang pasahaton nami ma ulos. Ulos sebagai tanda holong, sebagai kasih, tanda kasih. Digoari do ulos on ulos na hapal sitorop rambu. Sai hapal ma pansamotan di hamu, sai hapal ma pasupasu di hamu, jala torop pinomparmuna. Digoari do tong ulos on ulos na ganjang. Sai ganjang ma umurmuna sahat tu matua. Ia ulos on bere, pandidian do mangido tangiang tu Amanta Debata, asa jumpang songon na nidok ni umpasa: Tubu ma laklak na sintolu di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu sahat tu saur matua. Pinantik huhut ma di topi ni topian. Manang tu dia pe beberenami maringanan, sai tusi ma hamu dapot parsaulian. Nisuan hariara di tongatonga ni robean, marguru na ratah, marparbue na denggan. Nunga sahat hita marlas ni roha marpungu apalagi di sadari on, alana manjalo pamasumasu parbagason bere dohot beberenami sian jolo ni Tuhan i. Antong tapasahat ma pujipujian dohot hamauliateon tu Amanta Debata. Las ma rohamu bere, i ma hata sian hami tulangmu. Las ma rohamuna lae, ito, sai Tuhanta ma na mangaramoti hita. I ma jo sian hami hulahula sian Maranggi, dan selanjutnya dari tulang. Sangat semangat kita ini, Bang. Biar memang kondisinya seperti dia baik, semangatnya itu berbeda dari sini. Dengan memang, kalau si pun tahu, maka kita bereng on ma bereng. On pe nuaeng, na dohot tu imana marlas ni roha, dohot tu imana marlas ni roha, i ma di puncak perbatasan i, bereng nami, Di naung on ma puncak ni parbagian di hamuna, mansai las roha nami, jadi hamu pe, jaga hamu keluarga di keluarga besar Sitorus dohot keluarga besar Hutasoit. Jadi, Bapak nuaeng, dison ro hami tulangmuna, manang sipasahat hami, sipasahat hami, sipasahat hami tu hamuna. Dua ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Mardapatan ma on, ganjang ma umur di hamu, hapal ma di hamu pansamotan, torop ma di hamu parjolo na adong. Adong pe nuaeng, lae, sada patimbangan nami tulang, patut tetap ate. Jadi, Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu panggabean. Amang parmusik nami. Ala hami do. laengku. Lae, dison ro do sian Jambi. Adong tongtong do titipan ni paramangku tong sian Medan. Jadi molo tung so hadir pe dison lae, las ma roha ni lae. Asa jumpang antong songon i do ni natuatua. Ganjang do aek ni sumur, pendek do aek ni kota. Sai asi ma antong roha ni Tuhan, sadirian ma di hamu ganjang ni umur, tongtong ma hamu dihaliangi angka pinompar. Lae, manang na songon dia, tangkas masibotoan do manang na songon dia hami hulahula. Jadi di angka na hurang lobi, lae, sai Amanta Debata ma tongtong na mangalehon angka dos ni roha, angka sada ni roha tu angka ari na naeng mangihut. Jadi di bere nami, pahompu nami, dison molo tung pe tulang mewakili sian tua ni pomparan ni Ompu Raja Nataros, ala kebetulan angka adong be do angka ulaon. Jadi las ma roha saluhutna. Molo sian hami tulang, jadilah keluarga yang bahagia dan takut akan Tuhan. Manis do salak ni bari, alai manisan do salak ni sidupduk. Pangido hamu ma sian Tuhan i anak laki-laki selanjutnya, baru anak perempuan. Binuan langka-langka, naeng ma gabe sulap. Tung tu dia pe tong hamu palu-palu mangalangka, tusi ma hamu dapotan angka pansamotan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ro di gondang ni bulan. Molo tung ahu pe na parjolo mandok hata tu hamuna, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Mauliate ma, jadi baik partingkian on, pinasahat ma tu iba sian Jambi. Jadi, lae, mari kita sesuai apa yang kita, ada di tempat kita dulu kita hati masuk, boleh kita berbeda dari sana. Jadi, songon i do lae, pola dipaboa hamu, ari na jolo na mangolu na material naon, na hamu tu hami lae. Las ia roha nami lae, las ia roha nami. Beh, laengkon, na jolo sidede, silopito. Hami tu baen mangolu. Uli di patupa laengku sude ulaon ni berkon. Mangulani do rohangku di laengku. Songon na didok situatua ma. Andor haluka ma togutogu ni lomo, andor hatiti ma togutogu ni horong. Pengpeng matua ma laengku patogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi alani do. Ima na boi pasahat lae, lae. Jadi lae, jalo lae, songon ulos pansamotan. Jadi na ulos lae, ulos pansamotan. Ndang adong buat. Molo ulos pansamotan, jamot ma baen angka berengkon sude. Ima ulos pansamotan. Asa jamot do baen angka berengkon. Molo haduan do baen muse. Bah, gabe-gabe baen angka berengkon. Ine, ine. Jadi didok situatua, tong hujur ma hutong ni robean, manang huria pe mangan angka laengku, tusi ma dapot parsaulian. Jadi di ho pe, boru Hutasoit, Hutasoit, jolo hudokkon. Alai dung hujalo nangkin di timbangan, di gabe borungku do hape. Kan i do nuaeng. Holan hujalo nangkin di timbangan, di gabe borungku. Jadi alani, boru Hutasoit, borungku. Molo tung adong ulaon ni Samosir di Jakarta, ingkon burju do. I do, ingkon burju do mangadopi. I do goarna, ingkon na gabe borungku. Molo adong permasalahan na pajual, na so boi didok hamu, ndang hujalo Hutasoit tu parjolo. Ingkon hujalo marga Samosir di Jakarta on do, lae, borungku. I ma jo suatu. Nangkin hita nasi gereja, di jolo ni Tuhan i. Jadi di holan kata di gereja manang naposona i. Didok do disi, sering do hurere, na dua gabe sada. Asa dia na dua gabe sada. Holan na dua gabe sada. Ai molo jolo Tuhanta do na manungkun, na mamingkit do hamu. Jadi sian hamu. didok natuatua gabe sada. Asa didok tusi, asa songon so didokkon, sai hulean ma hamu mangula rumah tanggamuna sahat tu aha, tu belabuan. I do na didok hita isi. Molo na dua gabe sada. Jadi didok tusi, asa keluarga sakinah ma na songon molo hulean roha tu Jakarta. Molo hamu keluarga sakinah, keluarga sakinah, i do didokkon. Jadi alani, ada mengenai kesoporan na on, jadi manang na wage, anak ni doa. Ya, apa? Setia, perhatikan kata tulang. Hinalah rumah tangga kalian sampai selama-lamanya. Karena dibilang pendeta itu, tidak bisa dipisahkan orang. Tidak bisa, kan tadi dibilang tidak bisa, tidak bisa dipisahkan orang yang berkeluarga. Harus Tuhan itu yang memisahkan. Makanya seumur hidup tidak bisa. Itu makanya dibilang pendeta itu. Jadi kalau itu bisa disampaikan dengan lain. Jadi songon on ma, ya, untuk bahasa Indonesia. Naeng ro nama hami pasahathon ulos ni tulang. Unang ulos na hubere, haroro nami bere. Ai holan do mangulosi adamu do. Ingkon mangulosi tondi Tuhanta do. Kan i do na holan na mangulosi adamu do. Ingkon mangulosi tondi do babere Tuhanta do. Unang mangulosi. Holan dibereng tu ahu tulang, na baru do ho kan. Jadi ala songon i, pasahathon ulos nama hami tu ho bere. Songon on pe ulos nami, las ma roham manjalo. Jadi, mauliate ma, pangkerjaanku yang mulia, alai. Alai non, beda tahu, belum tahu. Ada kami sale, oke. Jadi, songon i ma yang baru sekali. Anak si Pulau Samosir rohani, kerja bang do, Pulau Samosir. Molo angka damang, tarlumobi Sitorus, santabi na angka damang da. Molo tung pe saor dipake, tangkolan tolu ini, kata. Hami ma apala bere ni tulang on. Paribanku ma, asa huboan tangkas. Jadi, songon i ma, anggia. Mauliate ma tu Amanta Debata. Disi ala sidohot ni rohana tutu na mangiring hita saluhutna. Boi denggan ulaonta bali sadari on. Nangkin tutu sesuai dohot pangidoan ni damang hasuhutonta. Molo hulahulanta nangkaningan, parjolo ma i tutu molo na masuk tu bangsa. Songon ari pargogok ma nasida, mangihut ma hami dohot boru. Molo ahu boru, bere, pahompu, besan ma ahu. Jadi songon i ma, hubereng hami hasadaon ni rohamu saluhutna dari situ. Mansai las rohanami, hami songon paribanku. Dohononnami ma songon i dari. Asa mangkuling ma diri di dolok ni Simatubu. Horas ma hamu saluhutna marhaha maranggi masiparinginan. Jala masitogutoguan, asa manghoras ma tong sahala di ompu. Sauli da. I ma molo pasahatonnami tu hamu angka haha maranggi angka paribanku. Suang songon i tu ho amang. Mauliate ma tu hamu. Tu ulaon na sadari on. Manang songon dia pe ulaon sadari on, tangkas diboto hami. Alai bereng ma hami jolo paribanku. Molo tung songon on pe harorona. Didok natuatua. Ndang piga-piga na songon sarigan mangolu sian hau hatubuan. Ndang mulak ni na tabo songon na marpariban. Nang pe asi-asi margana. Uli saluhutna di rahong na masih. Molo patumpang di tonga dalan, pintor masipairi-iri. Molo adong ulaon bolon, pintor masipairi-iri. Molo adong parsoalan, unang gabe parsadisi. Sahali nai, molo adong parsoalan, unang gabe parsadisi. I ma molo di hita angka paribanku da. Songon on do harorona, las. Di ulaon on, asa tung dapot, asa tung sungsung pasupasu sian Amanta Debata. Asa adong haduan do tongtong di lombu. Pintu tali mas ma i tongtong di lombu. Nang ma on saur matua marnini pahompu. Sahat tu na marnini pardomo. Torus tongtong sahat tu na marpahompu. Songon i ma. Tong tu on anakta on. Dohot tu son, molo sian on, jadi lain tu son. Kebetulan, molo hami na juta so, amangboru on, torus-torus hami marulaon, las roha. Ma torus-torus hami marulaon, amangboru on. Apalagi utang, utang pas. Baik, muli-muli ma, sudah selesai muli-muli. Iyo. Jadi, molo tu, molo pahompu tu son. Bersyukur kita pada hari ini. Kami juga senang. Kalau tidak tahu nanti tanya, Pak. Ada si Ginjang, Pak, dia tidak tahu, Pak. Badan bulu ma tong masasirang, tondi ma tong masasirang. Asa tu pegang lagu masih sore, belum, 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 belum. Tubuan anak hamu do tu boru do hamu sarbatua. Tarpasu-pasu sahat tu na marima. Sahat-sahat tu na marima, sahat tu na marima. Binoto boru-boru, manjou tahu-tahu. Pasahaton nami ma boru-boru nami tu hamu. Sahat tu na marima, sahat tu na marima. Tuhan pamatok pamasu-masu. Di hamuna haha inang, anggi doli. Mauliate ma dohonon nami tu hamuna di tingki on. Di hamu na di ulaon nami, mulai sian na di huta, di ulaonta, na marsiboaboa i, sahat tu na manggohi gareja, nangkaning tu berkahan, sahat tu ulaon boi tu pasude. Alani i amang, angka alani gogomuna do i. Dohot angka pambahenanmuna. Boi dihilangkan di ulaon on. Alani i anggiat ma hita martuah hita di bulan na ro on. I ma sidohonon nami di hita saluhutna na marhahamaranggi. Na songon i ma di hamu hulahula nami. Sude horong ni tulang. Dohot bona tulang nami, sude ma hamu na so huari hami. Mauliate ma dohonon nami tu hamuna, amang raja. Di angka na uli, dohot angka pasu na dipasahat hamuna tu hami. Tarlumobi ma angka ulos na pinasahat hamuna tu ianakhon nami, manjangkon ma daging dohot tondi nasida. Songon i ma di hamu, boru, bere, dohot angka na sahuta. Mauliate ma dohonon nami tu hamuna. Di angka pambahenanmuna, di angka hulahulamuna, na mandongani hami, na pos do roha nami, anggi molo adong hamu mandongani hami, ndang tupa ulaon i dohot denggan. Alani i anggiat ma tu ulaon na ro on, marhata i saluhutna, mauliate. Parboru nami, marga Sitorus. Mauliate ma dohonon nami tu hamuna. Di angka paulahonmuna dohot di dos ni rohamuna. Dos rohanta di tingki on alai, angka amangboru, angka raja ni amangboru sude. Dohot angka na mangido on, anggiat ma hita marhata saluhutna, di hita. Asa pas hita di ulaon na ro on. Mauliate ma dohonon nami tu hamuna, amangboru nami sude. Na uli. Salam. Pertama-tama, kami mengucapkan terima kasih kepada Tuhan karena tanpa campur tangan Tuhan, acara ini tidak bisa berlangsung secara baik dan sukacita. Terima kasih juga buat semua tamu yang hadir saat ini untuk waktu yang tua, yang tua, Kiranya semua doa dan ucapan bisa kami gunakan sebagai pedoman dalam hidup keluarga kami. Dan harapannya semoga kita sehat semuanya, berkah berlimpah dan sukacita. Terima kasih. Siap belagu tulang, tangkas do diiringi anak nami baru main nami on, boru ni raja i, siap belagu. Mauliate 100 ma sian hami, raja ni boru. Mauliate, raja nami. Shalom. Mungkin untuk acara ini ada yang capek, tapi kita tetap bersyukur kepada Tuhan Yesus Kristus yang sudah memberkati kita dan memberi kekuatan kepada kita sampai acara ini kelar. Terima kasih untuk semua yang hadir di sini. Kiranya Tuhan Yesus memberkati dan memberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan dan kekuatan sampai kita pulang ke rumah masing-masing dengan selamat. Amin. Ya, tepuk tangan untuk pengantin. Masih abang boru, dua abang boru. mangkatai. Karena siap mulai kita mengenali satu satu dua. Kita ini tahu kami lawan daun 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 satu koordinat. Jadi yang muna guna guna untuk mauliate do hamuna saluhutna. Molo hudokkon sian Tuhanta i ma jala hamu balas ni sampe na laho mulak hamu tu bagasmuna masing-masing. Sai Tuhanta ma mangaramoti hamuna saluhutna. Mauliate ma di hamuna. Songon i di hamuna keluarga besar Hutasoit. Adong mauliate dope hamuna karena sian mulai na Songon i ma na boi pasahaton nami tu hamuna, Mauliate ma di Tuhanta, di ulaonta di bagasan ombas on. Molo adong angka na hurang lobi, raja ni amangboru, marsuhut ni sahuta. Na uli, Tulang. Pajumpang ma hita di angka ari na naeng ro di bagasan dame dohot las ni roha. Asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Ari ni anakhon hamu ma gabe, ala nunga tangkas hita natuatuana marsipaoloolo. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean, toho ma i di rondang ni lima. Nunga sahat ulaonta on di bagasan sadari on, sahat ma pomparanta gabe jala tongtong diramoti.